Profesionales. Buenas tardes a toda nuestra gente de Uruguay. Qué sorpresa verte. Hoy que quiero conversar contigo y decirte lo que no he podido. Que te extraño cada día más. No dejo de pensar en ti, mi amor. Que te extraño cada día más. Hoy quiero decir la verdad. Te quiero, te quiero, te quiero. Ya no quiero ser de ti solo un amigo más. Quiero que seas para siempre mi felicidad. Ya no quiero ser de ti solo un amigo más. Quiero que seas para siempre mi felicidad. Y quería conversar contigo para decirte que todas las noches pienso en ti, que me imagino juntos caminando, en fin, haciendo todo lo que hacen los enamorados. ¡Vamos! ¡Qué lindo! ¡Ana! Qué sorpresa verte. Hoy que quiero conversar contigo y decirte lo que no he podido. Que te extraño cada día más. No dejo de pensar en ti, mi amor. Que te extraño cada día más. Hoy quiero decir la verdad. Te quiero, te quiero, te quiero. Ya no quiero ser de ti solo un amigo más. Quiero que seas para siempre mi felicidad. Ya no quiero ser de ti solo un amigo más. Quiero que seas para siempre mi felicidad. Con sonido Viva por vos.